Sin sibh, a h-uile duine, is mise Seonach Seunta. Fàilte dhan channel agam. Tha mi a' dol a chluich Clone Drone a-rithist an-diugh, agus saoilidh mi gum bi an dùbhlan seo glè inntinneach. Oir anns an dùbhlan seo, ma mharbhas cuideigin mi, bidh m' inntinn a' dol a-steach dha agus cluichidh mi mar iad. Laurel Dalton. Endless Mind Transfer Challenge. It is great. Thank you, Announcer Bob. Oh, wow. Oh. Victory. Well. Good. The human survived. Let's move on. And now, the human must jump into a melee. Oh, oh. Challenge. Tha mi an sàs le aon chas. Tha mi glè àrd. Glè mhath. Victory. Look at the tough little human. It's easy to look tough in bronze. Two spirit bots wait among the pillars. I like their shields. Glè mhath. Ro fhurasta. The human won. Nice one. What is next? Swords clash on a narrow bridge. Excellent. Loch Slòigh! Silver. Look at the little human go. It is cute. Tha mi a' tighinn. Uill. Victory. Excellent. The human is getting there. Pretty good. Oh, look, a little flame raptor. A fearsome robot. Let's see if it can set fire to the human. Ah. Oh, wow. Glè mhath, glè mhath, glè mhath. Ah. Glè mhath. Victory. Hooray. The further the human gets, the more spectacular its death. Yes, let's keep watching. Time to poke the human to death with Skittles. Death pokers, assemble. Cha bhi an level seo glè luath. Ù, glè mhath. Ah! Chan eil gu dona. Feumaidh mi feitheamh. An dà, glè mhath, glè mhath, mharbh mi fear. Ah. Glè mhath, glè mhath. Glè mhath. Ah, leum e. Ah, bha mi ro slaodach. Ù, glè mhath. Dè? Glè mhath! Victory! Ò, ò. Wait, the human beat the silver level. It's a pretty good level. Dè? How do you escape the Mark III Hammer Bot? You can try hiding behind a pillar. Course. Gold. Come in, Katrin. Why did we name the difficulty tiers after these terrible metals? I heard the humans like them. They would. Tapadh leat. Ha ha. Ha ha. Glè mhath. This is nothing compared to the diamond tier. True. Death Key 3.0. A superior design. Seo an neo-bhreifeadh? Ha ha. Ha ha. Glè mhath. Glè mhath. Oh, wow. Dè, carson? Oh, wow. Well. Oh, wow. Wow. Am bi mi an sàs leis am bogha gu bràth? Oh. Glè mhath. Oh, wow. Bidh mi an sàs leis am bogha agus aon chas gu bràth. Ò, bhò. Glè mhath. Victory. Somehow this thing is still alive. It is some kind of wonder human. Very interesting. Càit a bheil mi? Cleaning. Ò, bhò. I cleaned it up. Well. The area. Carson a tha sinn ann fhathast? Ò, bhò. 313 hammer bots. Are we allowed to put that in gold? Should be fine. There are some saw blades. I guess. Feumaidh mi arm nas fheàrr ach chan eil mi airson bàsachadh. Saoilidh mi gu bheil mi a' dol a bhàsachadh co-dhiù ach. Glè mhath. Ò, bhò. Ò, bhò. Dè, bha clòn eile agam. An honorable death. Yes. Ò, bhò, abair fear a dhà. Uill, nuair a bhios mi a' cluich na dùbhlain seo, bidh mi a' cluich gu ruige buaidh no bàs, agus bhàsaich mi. Uill, saoilidh mi gu bheil sin gu leòr airson a' video seo. Ma bha a' video a' còrdadh ribh, put am putan fo-sgrìobhaidh agus ma tha ceistean airson mo Ghàidhlig agaibh, innsibh dhomh. Mòran taing airson coimhead, is mise Seonach Seunta, agus chì mi a-rithist sibh.